Hi, everyone. My name is Vic, and welcome Hello to English at Work podcast. V สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Hi. Where are you? Are you in a I'm in the jungle? I'm in the jungle. I'm in the field. ความสุขเล็กๆเนาะคุณผู้ชมเนาะกับการที่เราอาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเราก็ต้องใช้ virtual everything ในการช่วยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ You're my third meeting for today, so Really? I have to change the background so it feels like I'm in a different environment. You should like change clothes too and your hat Oh, and I everything. should. I should. Next Yeah. time, next time. Right. So, English at Work podcast, as usual, we're here to see and talk to you guys about the using of the English at work. Obviously, because that's the name of our show. วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเป็นห่วงตัวเองในเรื่องของการทำงานเขาบีเพราะว่าอย่างที่บอกทุกธุรกิจเนาะมันแบบมีความหยุดชะงักอยู่ประมาณหนึ่งมีความไม่แน่นอนอยู่ประมาณหนึ่งเนาะถ้าสมมติเกิดคนที่ยังมีงานอยู่ I think you're very lucky and maybe you wanna like hold on to it like tight and just try to do like better job so you can keep working there and you don't have to like face the headaches of searching a new job especially at this moment because it's going to be tough right do you think so Yeah, I think so. I think hmm right now, yeah, with the economy and also the environment and everything, right? It's very scary yeah and very unknown and uncertain. hmm So I think anybody of us listening that are, that are still have a job and love their job, we hope. yeah Hopefully we hang on to it tight, right guys. Okay อืมแต่ถ้าสมมุติเกิดนะครับ if you're not one of the lucky ones and you really have to go search for new jobs maybe you um still looking or maybe you're lucky enough to get a call back for an interview I think we can help you with that because actually we've done some episodes about like talking and answering questions during job interview before. And today is another episode that we're going to be doing just that, right? Yes. มีคำถามหนึ่งนะครับอยู่ในอ่าการสัมภาษณ์งานซึ่งเป็นคำถามที่สุดฮิตมากๆเลยนะครับบีนั่นก็คือคำถามที่ว่า what are your hobbies หรือบางทีก็อาจจะถามว่า what are you doing when you're not working อะไรประมาณเนี้ยบีคุ้นเคยกับคำถามประมาณนี้ไหมอืYes.มI think we're also asked this question when they're interviewed for school. I อืม think, like going into university, I อ๋อ think we ใช่ also get this question. ใช่ Yeah, all the And time. why do And you I think think, people want to know what you're doing for fun? Because yeah, I think obviously that's that's not always my related to reaction. work directly, I mean, right? Yeah, I think that's my reaction too. Like when they ask me, I'm like, is this a trick question? Like, Yes. am I supposed to answer something like, super profound, Ah, um, uh-huh. so that they would consider me for the job because, my Mm, hobbies are mm, so interesting and important? ใช่ Or do they actually want to know, like, about me? Should I be realistic? Should I make something that's interesting up? อืม How should I do it? I อื still ม want to know the answer to this question. So I'm very excited today to talk to you about it. จริงๆแล้วพี่ไม่เคยไปสัมภาษณ์งาน I've never been to a job interview where I have to speak English and Hmm. I don't even remember if I have to answer this question in particular but I also think this is very interesting because yeah I agree with you is this a trick question are they trying to trick us into saying silly things or are they sabotaging us by like asking like a very innocent sounding question to like get us to like mess up somehow Yeah. เราอาจจะนอยเพราะว่าเวลาเราพูดถึงการสัมภาษณ์งานอะทุกคนประหม่ามากใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็พยายามจะหาวิธีหากลเม็ดหากลยุทธ์ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นในเรื่องการแบบตอบคำถามอันนี้ไม่ใช่ความผิดของใครเลยใช่ไหมแล้วทุกคนก็พยายามซ้อมทุกคนพยายามรีเสิร์ชทุกคนพยายามหาคำตอบที่
น่าจะดีที่สุดแต่ไปเจอบทความหนึ่งครับบีบทความเนี่ยเขาบอกว่า how to answer what are your hobbies in an interview แล้วก็วงเล็บว่า it's not a trick question Ooh. is not a trick question พารากราฟแรกๆเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้นะครับในการสัมภาษณ์งานเนี่ยน่าจะเป็นการช่วยคุณมากกว่าประการที่หนึ่งถ้าสมมติเกิดคุณเครียดและคุณแบบประหม่าแล้วนะครับในการตอบคำถามยากๆมาก่อนหน้านี้คำถามนี้อาจจะโดนหย่อนมาช่วงประมาณกลางๆหรือค่อนไปทางท้ายๆเพื่อให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นหลังจากที่เราคุยกันเรื่องงานเรื่องกลยุทธ์เรื่องแบบคุณคิดยังไงกับอะไรที่มันแบบดูยากๆเนี่ยไหนลองมาถามเรื่องที่มันแบบ let's go on the lighter side and just have fun talking for a change นั่นคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่คุณจะ like shine and be yourself and just show them who you really areเพื่อที่เขาจะได้เอาไปพิจารณา1ใน2เรื่องสำคัญเพราะจริงๆแล้วในการสัมภาษณ์งานเขาจะเช็ค2เรื่องถูกไหมครับ1 will you be able to do the job คุณจะทำงานนี้ได้ไหมเป็นเรื่องของความสามารถถูกไหมครับอีกอันหนึ่งก็คือ would you fit in would you be a happy member at our job or our team เขาอยากจะเข้าใจด้วยว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงคำถามนี้ถึงหลุดออกมาเพื่อเปิดโอกาสให้คุณได้บอกเขานะครับจริงๆเขาก็ต้องคิด2เรื่องนี้ประกอบกันเนาะว่าความสามารถกับความเหมาะสมถ้าสมมติเกิดความสามารถอาจจะยังเฉือนกับคนอื่นอยู่ความเหมาะสมจะช่วยตัดสินนะครับแล้วความเหมาะสมที่ว่าเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่แบบชัดเจนอะ there's no like one correct answer แต่ว่าคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบวาดภาพคุณเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้หรือเปล่าจากการที่ให้คุณได้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่คุณชอบเท่านั้นเองงั้นดิอยากรู้ค่ะพี่บิ๊กงั้นเราควรจะเป็นแบบตัวตนของตัวเองมากน้อยแค่ไหนอะบีคิดยังไง What do you think อืมเช่นถ้าสมมุติแบบฮ็อบบีบีไม่เกี่ยวกับงานเลยบีอ่ตอบได้ไหมาอะคะ อื Like ม are they looking for an answer that is related to work like if you're applying to be a software engineer should your hobby then be I like to code in my spare time that's all I think about that's all I read about that's all I talk about is well that okay like if you're อืม applying for be a chef is your hobby like oh I cook I only cook I อ่า wake ฮะ up and I cook อ่าฮะ before I sleep I cook like is that ยากนะจริงๆก็ต้องตอบอืมว่าแบบ according to this article and also in my opinion if you're being authentic if you're being like truthful to yourself yes you can if that's really your hobby and that's what you're still like having fun outside of work like you're a cook and you still cook on your free time but as long as you can like explain or describe how is it that you call that a hobby, not like your main work? So, whatอืม would make that a hobby? That kind of cooking outside of your work time คือ So ยัง it อ might ธิ be บายได้ more อยู่ about หรือ the เปล่า reason, ใช่ right? It might be more of like a reason why you love it so much. yeah That might be important. อื How ม about we check out the article and see what they yeah what they say? อ่าฮะจริ See งๆแล้ว how เขาบอ what ก we ว่า can steal. ใช่เขาบอกอย่างนี้ครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยlike I said this meant to be a low stakes question คำว่า low stakes question ก็คือคำถามที่ well how do you describe it it's not too risky I guess low stakes right it's not that Yeah, so you risky shouldn't think too much about it. อย่าเครียด Yeah. มากกับการตอบคำถามนี้นะครับแล้วก็เอ่อเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดไม่รู้ว่าจะเลือกพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีที่เป็นงานอดิเรกเขามีข้อแนะนำประมาณ3ข้อนะครับข้อ1คือ choose one that's truly important to you ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่างานอดิเรกที่มันจะดูดีในการสัมภาษณ์งานเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบเท่ๆแบบเฟี้ยวๆหน่อยต้องแตกต่างต้องยูนิคต้องโน่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือถ้าสมมติเกิดสิ่งที่คุณทำเป็นฮ็อบบี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างเรื่องแบบไม่จริงขึ้นมาครอบมันไว้เพื่อให้ตัวเองดูดีเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วสมมุตินะครับถ้าเกิดคุณพูดไปแล้วเขาอยากรู้บอกว่า
Well, that's very interesting. Let's talk more about that. Can you tell me more about these hobbies of yours? แล้วมันก็จะโปะในที่สุด ก็คืออ้าวจริงๆไม่ได้ทำว่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบนี้มันเท่ดีแล้วถ้าสมมุติเกิดเขาจับได้ว่าคุณแบบพูดเป็นอย่างนั้นเพื่อให้ดูดีอ่ะมันจะยิ่งดูไม่ดีเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นที่สุดแล้วคือสิ่งที่คุณน่าจะพูดถึงที่เป็นฮ็อบบี้นะครับน่าจะเป็นสิ่งที่มันสำคัญกับคุณจริงๆ so you really like that you really love that that really matters to you it means something to you um, on your personal level I think that that's the key on your personal level because they have already known your qualification right the ability to do the job so now they want to know you they want to get to know the real you ถ้าสมมุติเกิดหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตต่อกับเนี่ยทีมต้องไปกินข้าวต้องไปคุยต้องไปอะไรเขาจะอยากรู้ว่าคนคนนี้นอกเหนือจากโหมดงานแล้วเนี่ยโหมดอื่นเป็นยังไงบ้างโหมดส่วนตัวแล้วฮ็อบบี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยบอกได้ในในในบางเลเวลเนาะว่าคนคนนี้เป็นยังไงเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ choose to talk about what is really important to you แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาบอกว่า maybe you want to ask yourself would this add to my profile ก็จะเป็นสิ่งที่เมื่อกี้บีพูดถึงใช่ไหมว่าถ้าสมมุติเกิดพูดปั๊บแล้วจะยิ่งทำให้โปรไฟล์ในเชิงงานของเราอ่ะมันดูดีขึ้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดคุณสามารถมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องได้แล้วคุณทำสิ่งนั้นจริงๆคุณชอบจริงๆอ่ะก็พูดถึงมันได้นะครับแต่ถ้าสมมุติเกิดไม่มีมันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นแง่อื่นนอกเหนือจากเรื่องงานที่มันจะช่วยบอกให้คนสัมภาษณ์เขารู้จากตัวตนเรามากขึ้นก็ได้เพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดบ่อยๆนะในที่ทำงานไม่ได้มีแต่เรื่องงานอย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะวีชอบตัวอย่างที่เขาให้มาเหมือนกันนะคะพี่บิ๊กที่บอกว่ามัน does it add to my profile บางทีมันอาจจะไม่ต้องแบบตรงไปตรงมาก็ได้มันอาจจะ relate แบบอ้อมๆแต่ว่ามันเป็น aspect หนึ่งของงานนี้ที่เอาไปใช้อย่างเงี้ยค่ะเช่นตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างใน article คือif you're applying for a job that requires creativity maybe you could mention that you write short stories for fun yeah ก็เราอาจจะไม่ได้ไปสมัครงานที่เป็นนักเขียนเนาะอาจจะไม่ได้เป็นสมัครงานนักเขียนแต่อาจจะกำลังสมัครงานเพื่อทำอะไรดีคะเป็นแบบ planner งาน creative อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า hobby เราคือเราชอบเขียนแบบ short stories for fun mentioning that I think makes them think oh she likes creative things at least she does creative things for fun so that adds to the profile indirectly and that works tooอีกอันนึงในตัวอย่างเขาแนะนำว่าสมมติคุณชอบร้องเพลงแล้วหลังจากการคุยกันในบทในการสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณเริ่มรู้ว่าเฮ้ยบริษัทนี้เขามีแบบ karaoke night มีบอกว่าคืนที่แบบจะไปร้องเกะกันทุกๆวันศุกร์สมมติถ้าสมมติเกิดคุณเมนชั่นเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งต้องไม่โกหกนะถ้าเกิดคุณเมนชั่นเรื่องนี้ขึ้นมามันจะทำให้เขาเห็นภาพความเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับทีมแบบ the existing team like they can imagine you being a part of the team like more easily นั่นก็คือ they can imagine you having fun with the team right but if you make it up that means at karaoke night they will be expecting you to sing yes so don't make that up เพราะฉะนั้นก็บอกว่าถ้าสมมุติเกิดจะถามเรานะก็คือเราไม่ควรจะโกหกเรื่องอะไรเลยในการสัมภาษณ์งานเพราะมันไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้น in the long run I guess so just be yourself in this case be yourself but you can choose to what to talk about yourself ถ้าสมมุติเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าคำถามนี้จะถูกถามขึ้นมาคุณมีเวลาทำกันบ้านนี่ใช่ไหมครับลองไปคุยหาดูสิว่าจริงๆสมมุตินะครับคุณอาจจะรู้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ว่าบริษัทนี้มีแบบว่า karaoke night แล้วก็ใช่เราเคยชอบการร้องเพลงแต่ไม่ได้ร้องมานานแล้วคุณก็อาจจะบอกว่าก่อนไปสัมภาษณ์กลับไปร้องสักนิดนึงกลับไปเอาฟิลสักนิดนึงแล้วแบบว่า see if you still like it and see if you still enjoy it and you can talk about your like experience of like returning to a karaoke like hobby of yours you can talk about that คือเขาแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติเกิดไม่รู้จริงๆว่าจะ
คุยเรื่องอะไรให้เขาฟังเพราะหลายๆคนจะมีปัญหาคือเป็นคนไม่มีงานอดิเรกจริงๆนะ What if I don't have any hobbies at all so what can I be talking about ในบทความเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องตีความงานอดิเรกใหม่นะครับ hobbies ที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันต้องทำแบบจริงจังแล้วก็ต้องไปแบบเสียเงินเสียทองซื้ออุปกรณ์ invest กับมันมากมายทำมาเป็นระยะเวลานานไม่ต้องเบอร์นั้นก็ได้จริงๆแล้วงานอดิเรกเนี่ยมันอาจจะเป็น2 อย่างนี้ 1. สิ่งที่คุณสนใจเป็นพิเศษก็ได้นะเช่นคุณสนใจเรื่องหนังฮอลลีวูดเรื่องคุณสนใจอืมซีรีส์เกาหลี คุณสนใจศิลปะอะไรเป็นพิเศษ คุณสนใจงานคราฟต์คุณเคยทำหรือว่าคุณรู้อะไรมากกว่าคนอื่น คุณสนใจประวัติศาสตร์ก็ได้ คุณสนใจ what else can we talk about B เอ่ออาจจะเป็นแบบออกกำ interest ลังกายไหมคะหรือว่า yeah แบบชอบอ่านหนังสืออะไรอือฮึอย่างเงี้ยค่ะ We don't have to think hobbies as something big it doesn't have to be profound ไม่ต้องแบบยิ่งใหญ่ลึกซึ้งก็ได้อืมเนาะพี่บิ๊ก ใช่ We don't have to be a serious hobbyist I think that's the word ใช่ people use a serious hobbyist ครับหรือคนที่ทำแบบงานอดิเรกอย่างจริงจังเช่นอืมการแบบลงเงินไปเยอะๆซื้ออุปกรณ์ซื้อของแบอืบบินไปมต่างประเทศอะไรอย่างงี้ You ใช่ don't have to be that หรือว่า it บอก could ว่าไป just ซื้ be อบอกว่า basic ต้น things บอกว่า like cactus มีหลายๆคนที่เขาแบบเลี้ยง cactus แล้วก็เลี้ยงกันแบบเป็นสวนเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเกิดคุณมี cactus ประมาณแบบว่า4 ต้น5 ต้นคุณอาจจะรู้สึกเขินว่าไม่อยากพูดถึงเพราะมันดูไม่อลังการพอที่จะสร้างความประทับใจคุณอาจจะคิดอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะลองกลับไปถามตัวเองว่าแล้วทำไมเราสนใจ cactus ตั้งแต่แรกอะ อื why ม did that interest you in the first place you can talk about what interests you what like pulled you into like this cactus world and you can just talk about your experience of what you have actually done like everything involving like this cactus thing มันอาจจะเป็นเรื่องของ Yeah แค่ประสบการณ์หรือวิธีคิดที่เขาอยากฟังก็ได้นะอืม Yeah, I think so. If you feel like you're somebody that doesn't have a hobby, just maybe ask yourself, what do you do when you have nothing to do? Like, yeah what's your go-to, อืม right? Is it do you, pick up your phone and turn on Netflix? So yeah maybe your hobby can be you love to watch movies, อือหือ right? Or maybe you like to go outside and like do a jog around the neighborhood or something. อื That ม could be like my hobby is like อืม exercising. อืม Yeah. อืม So I think just think about what you like to do when you have nothing to do. อืมแต่ขอเน้นไปที่เรื่องของแบบว่า for fun นะพี่รู้สึกว่า Yeah. for fun น่ะเป็นเรื่องที่ในฐานะที่เราเป็นคนสัมภาษณ์งานเนี่ยเราอยากรู้เหมือนกันนะว่าแต่ละคนนอกจากตั้งใจทำงานแล้วอะเขาสนุกกับเรื่องอะไรเพราะสิ่งที่เราสนุกหรือว่าใช้เวลากับมันเยอะๆอะมันบอก personality ของเรามันบอก character ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับอันหนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรใช่ปะไม่รู้จะแบบไม่มีฮ็อบบี้จริงๆ1พูดแค่เรื่อง interest ก็ได้นะครับคุณสนใจอะไรมากเป็นพิเศษหรือรู้อะไรมากเป็นพิเศษนะครับ2สิ่งที่คุณสามารถจะพูดได้ก็คือสิ่งที่คุณเคยทำมาบ้างแต่เลิกทำไปเพราะไม่มีเวลาก็สามารถเอามาคุยได้นะคุณอาจจะเขาบอกว่า it's perfectly okay to use something you've done in the past that you hope to do more in the future เพราะว่า Mm. นั่นก็คือเป็นสิ่งที่บอกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยได้เริ่มลองทำแต่ว่ามันอาจจะอธิบายได้ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เลยเลิกไปแต่ว่าเฮ้ยอยากจะแบบกลับไปพิกอัพสิ่งนี้กลับมาใหม่เคยแบบโอ้โหวาดรูปสีน้ำอยู่หลายเดือนเลยแล้วก็เลิกไปเพราะว่างานยุ่งตอนนี้พอคิดกลับไปแล้วแบบเฮ้ยตอนนั้นสนุกมากเลยนะทำไมเราถึงชอบทำไมเราถึงเลิกรู้สึกว่าอยากกลับไป แบบ pick it up อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการพูดถึง hobbies ทั้งที่มันอาจจะยังไม่ใช่ hobby ที่คุณทำแบบเป็นประจำอย่าง hardcore ปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับอืโอมเคงั้นถ้าเรามีฮ็อบบี้ในใจแล้วค่ะพี่บิ๊กครับถ้าคำถามนี้มาแล้วอืมเราควรจะตอบในมุมไหนดีอะรู้สึกแบบหรือแค่บอกไปเฉยๆว่าอ๋อชอบแคคตัส แล้วก็ มันหยุดมีวิธีต้องแล้วก็จบต้องเล่าเอออะไรเพิ่มเติมไหมบทและความนี้เล่ายังไงเขาคะบอกว่าหัวข้อคือ what should I tell my interviewer about my hobby เขาบอกว่า you don't want to just state what it is and then stop speaking so what do you say มี2 step ครับ step 1 just
give a bit of the detail about what your hobby looks like for you เพราะว่าบางทีเนี่ยฮ็อบบี้ของหลายๆคนอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พูดปั๊บแล้วเห็นภาพเลยแล้วเข้าใจได้เลยเช่นอ่านหนังสือหรือเต้นแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยมันคือพอพูดปั๊บคนรู้แล้วว่าคืออะไรแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบนิชกว่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มันแบบเทรนดี้มากๆจนไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจหรือว่าเคยทำใช่ไหมครับก็อธิบายมันก่อนให้เขาเห็นภาพว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับและสเต็ปที่สองก็คือ you should also talk about why you do it and what you get out of it แค่นี้เอง2สเต็ป1หน้าตามันเป็นยังไงกิจกรรมมันคืออะไรมีแบบมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับกับ2ทำแล้วได้อะไรโอเคหรือคุณทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้และทำแล้วได้อะไรอืมโอเหเคตุผลในการเริ่มทำก็น่าสนใจน่าพูดน่าคุยนะครับแล้วก็ทำแล้วคุณได้อะไรนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณ why you keep doing it why is it so much fun for you ในขณะที่อาจจะไม่ได้สนุกสำหรับทุกคนก็ได้นะแต่ว่า but it's fun for me because จุดๆว่าไปนั่นคือสิ่งที่ interviewer เขาอยากฟังว่าคุณจะเล่าเรื่องอะไรนะครับมีอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรเป็น rule เขาเรียกว่า the 2-minute rule the 2-minute rule เนี่ยมันคือเขาบอกว่า if you can talk about whatever it is for 2 minutes passionately นะครับ it's worth mentioning สมมุติว่าเราอาจจะมีสิ่งที่เราทำมากมายหลายอย่างที่ไม่ใช่งานเนี่ยนะแต่เรานึกไม่ออกว่าเราควรจะเลือกสิ่งไหนมาตอบในคำถาม hobbies นี้ดีเขาบอกว่าลองเลือกหาสิ่งที่คุณสามารถจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังได้อย่างน้อย2นาทีอย่างมีไฟอย่างแบบอย่างอินสุดๆนะครับถ้าเกิดสามารถทำได้สัก2นาทีเนี่ยit's worth mentioning แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเล่าแล้วอย่างน้อยนะครับอาจจะมีมากกว่า1เรื่องก็ลองซ้อมเล่าดูก็ได้นะลองซ้อมเล่าอย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าสมมุติเกิดอยากจะไปพรีเซนต์อยากจะทำอะไรให้ลองอัดตัวเองแบบเปิดกล้องเลยครับแล้วลองอัดนั่งพูดหน้ากล้องเนี่ยคุณสามารถเล่าเรื่องนี้ได้2นาทีหรือเปล่าถ้าสมมุติเกิดทำได้คุณลองมาเปิดดู playback อีกทีว่าแบบดูคนนี้เล่าเรื่องนี้แล้วมันน่าสนใจไหมให้คนอื่นช่วยดูก็ได้นะแต่อย่างน้อยมันจะได้เป็นการซ้อมเพราะว่าเอาจริงคำถามเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกถามในการสัมภาษณ์งานเนี่ยแบบ99%เลยนะคิดอย่างนั้นนะพี่คิดอย่างนั้นนะครับอืม จริง yeah ค่ะงั้นเราก็ควรซ้อมไว้ก่อนเตรียมไว้เลย yeah so ยั that's ง a ไงก็โดน 2-minute ถามอยู่ rule แล้ว อือหือ So ใช่ let's see what does a good answer look like. Should we move on to what a yeah good answer look like? okay Hmm, you want to go to like their answer sure. because it's pretty good I think it's pretty good too maybe let's read from one of the examples อันหนึงเขาบอกว่า okay one of my big interests has always been soccer I played throughout school and in college when I studied abroad in Spain my passion for the sport was reawakened because of how enthusiastic the people around me were I still follow European teams and I play with a local rec team. I even help arrange the schedule for the whole league, including times and locations. Last year, I coached my daughter's soccer team for the first time. They're only 4, but getting to pass on something I love is so rewarding and there's a lot of satisfaction in figuring out the best way to teach each of the kids a new skill. Do you think that's a good answer? I think it's a good answer. Yeah. Can I you pick think out the the part that you person, like, especially? yeah. Well, I mean, in the beginning, they just say it right away that one of my big interests has always been soccer, Mm, right? I played throughout school and college and studied mhm. in Spain. I think what I really like about it is that it shows a lot of passion. Yeah. It's something that this person has done like most of their lifetime, Mhm. even, right? Mhm. And then the person even goes on to mention the skills that Right. they picked up by having this Yeah. hobby. Uh-huh. So the skills, like for example, I help to arrange the schedule for the whole league, including times and location, Mhm. or a skill of coaching a Yes. team, right? So Uh-huh. it's kind of like putting in there like the skills, the management skills,ใช่ that every job would require. ฉลาดมากเนอะ Yeah, ใน like กา it รพยา just ยามบอกว่า
just ใส่ place หย it อดเข้าไป little breadcrumbs, right? yes So, oh, I did arrangement, so I'm อ่า good coordinator. อือหือ I can coach 4-year-olds. That's very hard. So I can coach you guys who are yeah employees, exactly right? right and I really like how he mentioned Spain too like he Mm, went study well abroad in traveled. Spain so he doesn't even have to go like oh I used to live in Spain I can speak Spanish but Uh, this already says like everything right uh-huh I แล้ว think it also gives the interviewer like breadcrumbs to continue the discussion, อื right? So they ม can be like, "Oh, you were in Spain? Which part of Spain were you อื in?" ม Or they can even ask like, "Oh, how's coaching 4-year-olds? You yeah know, are they great? Are they nice? Are they naughty?" right Yeah. แล้วเขาก็อาจจะอยากชวนแบบเอ้ยสงสัยว่าคนคนนี้เป็นพ่อยังไงอีกนะนอกเหนือจากเป็นคุณพ่อที่แบบว่าช่วยโค้ชทีมซ็อกเกอร์ลูกสาวแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณลูกอยู่กันยังไงสอนกันยังไงเล่นกันยังไงมันอาจจะยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าคนคนนี้อ่าจะฟิตอินในเชิงคาแรคเตอร์ยังไงกับทีมกับบริษัทก็ได้เพราะหลายๆบริษัทเนี่ยมันจะมีนะมีบอกว่าทีมกีฬาของออฟฟิศอย่างนี้เนาะโอเคใช่ใช่ไหม บางบริษัทอินมากแบบต้องไปเอ็กซ์เซอร์ไซส์ด้วยกันไปวิ่งมาราธอนมีมาราธ อนใช่ของตัวเองอะไรใช่อย่างงี้แล้วก็แบบเฮ้มันยถ้าสมติด มุติเกิด culture บริษัทเราแบบมีความแบบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมีเด็กๆอย่างเงี้ยคนนี้อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องการแบบดูแลโค้ชหรือว่าอะไรเด็กเล็กเล็กได้นะอะไรเงี้ยภาพมันจะไปกันใหญ่เลยเห็นไหมมันนอกเหนือไปจากตำแหน่งงานและมันจะไปอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของการพยายามเนลคำถามคำตอบของเรื่อง hobbies นี้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะ oh I don't have any hobbies oh I don't really do anything I just like play the internet แล้วก็เงียบซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะแต่เราจะบอกว่ามันน่าเสียดายเพราะว่าแทนที่เขาจะได้เห็นเราแบบอีกพาร์ทหนึ่งอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็กลับจะไม่ได้เห็นแล้วการที่เขาจะแบบถามคำถามเพื่อให้เราแสดงตัวตนเนี่ยมันมีโอกาสไม่มากนักนะใน job interview นะครับถ้าสมมติเกิดคุณสามารถไปทำกันบ้านว่าเอ๊ะอย่างคุณเนี่ยชีวิตคุณที่คุณเป็นอยู่จริงๆความสนใจอย่างคุณคนอย่างคุณถ้าหาคำตอบดีๆออกมาได้แล้วมันช่วยพอดีเนี่ยไม่ว่าจะช่วยเรื่องการrelevance กับงานตัวงานนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการโชว์คาแรคเตอร์เนี่ยโอกาสที่คุณจะถูกพิจารณาเป็นตัวท็อปอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะใช่ไหมอืมอืมอืมจริงเย่สมมุติถ้าเกิดถามบีล่ะ if โดน you're in โดนเอง a job interview with me right now and I'm an interviewer and I ask you this question like what do you do for fun คุณบี when you're not working อืม did I มี just มี put ค you วาม on spot there นิดนึง but no I'm not gonna say nothing okay because we just talked about how it's important it's an opportunity yeah to let the other side know mm-hmm something about you mm-hmm ใช่ไหมคะ so if you ask me what do I do for fun I would say right now one of my biggest hobbies is making bread whoa now yeah now wow making bread might seem really off like a tangent here but yeah I'm really kind of fascinated mm. by the idea of baking bread because all breads, big, I don't know if you know this, but all breads, they start with three basic ingredients. Like uh-huh it's just water, flour, yeast, and okay, one more ingredient, yeah salt. that's all It's huh like four, yeah, like four yeah basic ingredients, uh, and that can make you bread mm-hmm already. And mm. I think that fascinates me because it shows me that these four ingredients, with creativity, with time, and with patience, these four ingredients can turn into like hundreds different types of breads that you Mm-hmm can make right in your kitchen. mm-hmm So I think that's why I'm like so passionate about baking bread because I love discovering what else I can do with these four ingredients. And another, like I have a lot of, aside from it being an activity that you can spend to Toktagon was the word like to come like meditate. It's like a meditating experience. yeah Like aside from meditating, also you gotta knead the bread, which is like you need to stretch the dough
I get Uh, my exercise done in that way oh too. yeah. Uh-huh. Yeah. You have the And need, right? Like, right, you gotta knead the mhm, bread. And you also have to allow it to just sit on the counter and rest, like do nothing with it. mhm. So I think bread making for me gives me that important life lessons. Like Wow. one is that it requires you like you can make anything out of like basic ingredients or basic things in your life or Mhm. in this case in Yeah. your shelf. Yeah. Another lesson that it teaches me is some harder things in life requires a basic ingredient that people don't think about, which is time. Oh yeah. So to make bread taste good, all you have to do is let it sit alone and not touch it. Mhm. And once you don't touch it, you don't do anything with it, time will give flavor to the bread. Wow. And in looking at life, it's kind of a lesson to teach me that time is a key ingredient in how you live your life. Mm. So if you give time in anything that you do, it will, result in better flavors or a better, quality, better time. So that's my answer Wow. to my hobby of มงต้อง baking ลง bread. แล้วมงต้องลงแล้ว That is very profound and very philosophical, I might add. It's like Thank you can you. think of all this just by like baking bread. That's Yeah, cool. And I'm really into it. I yeah, think. and the thing is you talk about it like in a very passionate way and you seem very enjoy it. You seem like you're really, really into it. Yeah. I really am into it. Yeah, I really Would I like get that the part. job, PB? Oh yeah, the job is yours. You'll get free bread too, by the way, if Oh you choose yes, me. that's what I was like hoping for. Okay, how about you? That's Let's turn it around. Let's turn it around. I want to know, wow. what about you, PV? What Me? what are your hobbies? Okay, what I do when I'm not working, well, this might sound very ordinary and way too common, I think, because this might be a lot of people's answer, but I love reading and also writing because I used to work at the publishing house. So I make books, and I used to joke all the time that I make books and I write and I read for a living, and also I write and I read for fun. So it's also my career and it's my hobby too. So, but right now, since I've moved over to the podcast world, I'm very happy to still find out that reading and writing still serves a great deal into producing podcasts because reading helps you a lot with putting things in your head because you cannot put out shows like daily if you don't input things and feeding your brains, right? And reading helps a lot with that. And writing, still, I think writing helps you a lot with like organizing your thoughts, with reflecting on your experience and like put it into words. So I still write a lot of my episodes, but I just don't like read it when I do the show. I just write it beforehand because I think if you want to be better at telling stories, you should tell that story to yourself first in the form of writing. And writing is very therapeutic and it's really helping you with organizing your thoughts. So, yeah, I'm still reading and writing almost every single day and I'm happy podcasting and I think I podcast a little more efficiently because I still read and write. And that's what I do when I'm not working. Wow. So you work when you're not working. Well, yeah. Well, you know what people say, if you find something that you really like, you don't feel like you're working at Yeah. all, right? Yeah. Yeah. I think what I really liked about your answer is like just picking up like areas that I like. Yeah. Um, I like that, your answer gives me a background of what you used to do for a living before too. Like you said, you used to work at a publisher. So it's like, ooh, you're in the industry. Like you're not new in this industry. So if Mhm. this was a candidate that I'm interviewing, it's nice to hear that. Right. And then also, um,
when you talk about like reading and writing, it tells me that you're somebody that's always thinking about creative work. อืม So I think that implies to me that if you're applying for a job that requires creativity or planning or research, like you're somebody อ่า that does that all the time anyway. อืม Yeah, so I really good answer. Oh, thank Good you so answer. much. I was nervous because, like I said, I have never been to a job interview for a very long time. And, well, not the one where I had to speak English. So, yeah, that's doubly nervous. But I think it's great. I think what I really love about like both our answers, I guess, is that we talk about our hobbies and really show that we enjoy it, อืม and อื I ม think that's important อืม because if you talk about what you do when you're not working อื and ม you talk about it in a way that shows them that it means something to you, yeah then I think it tells them that you're the type of person that value your time, อืม right? That you would like oh do yes things อ่าฮะ that you would do things that are meaningful to you yeah outside of อ่าฮะ work. And at the end of the day, we all want to work with people who, have like interesting hobbies that we can talk about passionately อืม with. Yeah. เนี่ยจะบอกนิดนึงว่าสิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับแต่บีเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือบีไม่ได้เขียนสคริปต์แต่ผมเขียนนะผมเขียนไว้ล่วงหน้าเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวผมจะต้องมาลอง role play กับบีในรายการคือผมเขียนไว้แต่ว่าสิ่งที่เอาเข้าจริงแล้วพอมาพูดเนี่ยมันจะตรงกับที่เขียนไว้สักประมาณ50%เองแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ไอเดียแล้วว่าเราอยากจะพูดเรื่องอะไรผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเตรียมตัวได้และควรเตรียมตัวนะครับอย่าให้มันเป็นการแบบพูดสดด้นสดหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะแบบ sound natural sound spontaneous so you don't want to sound too rehearsed but that's two different things right you still need to like practice you don't need to like rehearse and stick to every single word that you have written down you don't need that but you should like practice by like writing it down and just talk to yourself reflect on that แล้วเราก็จะนึกออกว่าโอเคเราจะเล่าเรื่องนี้ยังไงมันคือแบบวิธีแบบ storytelling เนอะบีเนาะอืม Yeah, I think the people that sound spontaneous actually rehearsed. Um, oh yeah they rehearsed it to the point that they don't need the script in front of them anymore. อืม And so when they talk about it, it just seems so natural, อืม So people that sound very spontaneous, but also like, ooh, they're such a good speaker. อืม It's usually because they rehearsed it ahead of time อื so ม that they can อื have ม the confidence to be spontaneous อืม sounding. อืม วิธีการที่ผมทำก็คือเราลองคิดถึงคำถามก่อนแล้วเราเขียนเป็นประเด็นนะครับหนึ่งผมเขียนออกมาก่อนว่าสิ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือการอ่านและเขียนนะครับแล้วก็อาจจะออกตัวนิดนึงว่ามันอาจจะแบบฟังดูคอมมอนมากนะอาจจะฟังดูธรรมดามากเกินไปแต่ผมมีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงเลือกพูดเรื่องนี้จริงๆผมอาจจะมีงานในเล็กอย่างอื่นที่มันเฟี้ยวกว่าก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอ่านกับเขียนนะมันน่าจะเซิร์ฟในเรื่อง job interview นี้มากกว่านะครับแล้วก็ผมก็ลิสต์ออกมาว่าทำไมผมถึงอ่านและเขียนใช่ไหมตามอันนี้คือเอาจริงๆตามที่เขาแนะนำเลยเนาะว่า just tell the interviewer why you did it in the first place and what what kind of benefit it gives you ก็คือเราก็จะเล่าต่อไปว่าการอ่านการเขียนช่วยอะไรกับผมบ้างแล้วก็ยังพูดถึงงานเก่าที่เคยทำและงานใหม่ที่กำลังทำอยู่แต่ว่าไอ้ฮ็อบบี้เนี้ยมันเป็นแบบมัน transferable เนาะมันใช้ได้ทั้งงานเก่าและงานใหม่แล้วนั่นก็คือเหตุผลที่เรายัง enjoy และยืนยันจะทำมันต่อไปเนี่ยคือโครงกว้างๆที่คิดไว้แล้วตอนที่เขียนออกมาก็คือเขียนแบบหนึ่งแล้วก็ลองซ้อมอ่านพอลองซ้อมอ่านเสร็จปั๊บลองซ้อมพูดแบบไม่อ่านผมทำแค่นี้เองแล้วก็พอถึงเวลาเสร็จปั๊บก็เนี่ยตอบคำถามกับบีสิ่งที่รู้สึกก็คือยังอึกอักเกินไปผมยังเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือน่าจะซ้อมรอบ2รอบ3นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นเหมือนกันที่เราต้องซ้อมในการสัมภาษณ์แต่ไม่ได้ท่องนะเราต้องซ้อมแบบเพอร์ฟอร์มเพราะว่าการตอบคำถามสัมภาษณ์พี่ว่ามันก็เป็นการเพอร์ฟอร์มอย่างหนึ่งใช่ไหมครับบีI อืม think so because it's you putting out the best side that you want to show to อื the ม interviewers. อืม So
rehearse so that you feel confident. อืม Once you feel confident, then you can show the best side of yourself and let your personality shine. เย้งั้นทบทวนให้คุณผู้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่ดูที่อยู่ทางยูทูบด้วยนะครับว่าสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์คือย้ำอีกที the 2 minute rule ผมชอบอันนี้นะก็คือถ้าสมมุติเกิดเรามีสิ่งที่น่าจะเข้าข่ายงานอดิเรกหลายอย่างลองเลือกสิ่งที่คุณสามารถพูดเกี่ยวกับมันได้เป็นเวลาอย่างน้อย2นาทีอย่าง passionately นะครับถ้าสมมุติเกิดมันมีสิ่งนี้อยู่นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำกันบ้านเพิ่มเติมนะครับแล้วก็วิธีในการ2สเต็ปในการพูดถึงงานอดิเรกของคุณคือ1ดีเทลให้ผู้สัมภาษณ์ฟังก่อนเหมือนกับที่บีเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเห็นภาพก่อนเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำขนมปังเป็นเนาะและอีกอันหนึงก็คือสเต็ป2ก็คือพูดให้เขาฟังว่าทำไมเราถึงเลือกทำงานอดิเรกนี้และงานอดิเรกนี้ให้อะไรกับเราจริงๆมันสเต็ป2สเต็ปสั้นๆแค่นี้เองนะครับแต่ว่าคุณสามารถเอาไปทำการบ้านให้เป็นในเวอร์ชั่นของตัวคุณได้ครับนั่นก็คือเรื่องของการตอบคำถามสัมภาษณ์เรื่อง Hobbies นะครับบีมีอะไรเพิ่มเติมก่อนที่เราจะบายบายกันไปในเอพิโซดนี้ไหมครับ ไม่มีแล้ว I have nothing to add because you've I already think said all the smart yeah, things. I think you covered everything. But I guess for me, it's maybe don't obsess with finding the perfect hobby. Oh Like, don't yeah. use your time to argue with yourself about what's my perfect hobby that everybody will love the answer to. I think spend your time instead on thinking about what you want to talk about this hobby, which could be something nothing unique, but use your time to find how to build this story, how to show them that you really care about what you're talking about. ครับ perfectly said เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับคนที่อาจจะกำลังมีสัมภาษณ์งานที่กำลังจะมาถึงนะครับขอให้อะไรดีมีสติมั่นใจในตัวเองแล้วก็ซ้อมไปเยอะๆแต่ว่าซ้อมอย่างที่เราบอกนะไม่ใช่เขียนสคริปต์แล้วท่องแต่ว่าซ้อมในการพูดสดนะครับแต่เรียบเรียงทุกอย่างลงในกระดาษพูดคุยกับตัวเองเลือกหาคำที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราที่สุดนะครับแล้วก็ซ้อมกับมันเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสัมภาษณ์งานที่กำลังจะมาถึงนะครับ